Servus, Leit, i bin's widder, eier Loisl. Un i bin der Baba. Also, i kannt da heit platzen vor Wut. Echt, i bin so was von stocknarrisch, des kann i üvverhaupt nit sage. Warum denn schon widder? Kommt ja nit oft vor, gell? Weil i bin ja eigentlich der friedlichste Minsch auf der Welt. Aber manche Sache, da kannt i ja, na, da flipp i aus, ehrlich. Warum? Also, i geh in mei Weißwurschtgarage, die i extra angemiet hab für meine Weißwurscht zum Eilagern. Ja, und? Aber des mit em Eiwecke hat ja nit so funktioniert, wie i meng hab. Ja, da kann ich mich erinnern. Ja, also denk i mir, mei Weißwurschtgarage is noch leer. Ja. So, jetzt war i eikaufe und hab da diese herrliche Dose gefunden. Des san tatsächlich, da steht drauf, na, ja, genau, Ihr ehemalig königlich bayerischer Hoflieferant. Des san königlich bayerische Weißwürscht vom königlich bayerischen Hoflieferanten. Zimmermann. Königlich bayerischer Hoflieferant. Zimmermann. Mei, kann ma des noch gscheiter sagen, oder? Ja, da steht Zimmermann. Ja, aber trotzdem is der königlich bayerische Hoflieferant. So, und nachher wollt i die nämlich in die Garage stellen, in mei Weißwurschtgarage, die leer sei sollt. Und? I geh nei. Und die is alles andere als leer. Ja, da steht mein Radl drin. Ah, dei bleeds Radl, des hab i schon lang rausgeschmissen, des rostige Ding da. Was? Ja, geh, hör ma doch auf, des nimmt ja voll Platz weg. Also, nachher geh i nei und alles war voller Würscht, alles war voller Würscht, aber nit Weißwürscht, sondern Currywurscht. Ja, diese vom Loppi. Mei Bruder Loppi hat lauter Currywurscht eigeweckt. Dann hat er's aa noch saubleed beschriftet. Hände weg, Dodenkopf, Loppi, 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 Loppi und bla, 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 bla. Ja, sag einmal, der bleede Hund, der saubleede, und nachher nimmt er mei Garage, mei Weißwurschtgarage, wo er Currywurscht nei tut. Und? Was ist da? Ja, des kann ja wohl nit wahr sein. Jetzt hat mei Dosen ja kaum mehr Platz gehabt, weißt des? Moment. Mein Radl hast du rausgeschmissen. Ich frag Ja, des interessiert doch jetzt kei Sau nit, dei bleeds rostiges Radl. Meine Herren. Ja, und dann hat der Loppi ins Regal ein paar Glaseln von diesem Currywurst. A paar Glasel, a paar Glasel. Ja, so vielleicht drei, vier Glasel. Ah, von wegen, a ganze Wand is voller Currywurscht, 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 Currywurscht. In der Weißwurschtgarage. Und die Dose hat dann nicht mehr reingepasst. Ja, aber i hab sie widder mitgenommen. Ach so, wird sie schlecht, wenn sie neben Currywurst steht? Ja, des kann schon sei, ja, gell? Des weiß ma nit. Na ja, also jetzt übertreib ja nicht. Ja. Aber was soll des mit die Currywurscht? Ich frag mal den Loppi. Loppi, bitte kommen! Ah, da ist ja der Loppi. Ja. Der Loisl sagt, du hättest hier die Currywurst. Hey, warte, wieso hast du meine Currywurst? Weil der Loisl sie mitgebracht hat. Ja, das ist meine Currywurst, die hab ich in der Garage gelagert. Jetzt kommt die Winterzeit. Das ist Vorbeugung, Papa, das weißt du. Wegen der Männergrippe, oder? Ja, weil jeder Honk weiß haargenau, das Einzige, was gegen Männergrippe hilft, die ja auch tödlich sein kann, das weiß jeder Mann, die Männergrippe. Eine ernstzunehmende Krankheit. Und das Einzige, was hilft, ist Currywurst. Kann schon sein. Ja, na, des geht bei uns Bayern, geht des zwar nit, gell? Da is des a Weißwurst und kei Currywurst nit. Aber wir können doch beides essen. Ich ess beides. Jetzt schaut mich nicht so an. Ja, also is ja jetzt unwitzig. Auf alle Fälle muss die Currywurst raus aus der Garage. Nein, die bleibt drinnen und wenn das nicht passt, dann muss der Papa eine neue kaufen. Was? Ich muss vorbeugen, ich muss auf meine Gesundheit schauen, ich brauch Currywurst. Also ich soll jetzt eine Garage für Currywurst, Ja, eam schau go, ja, eam schau go, ja, eam schau go, den Zipfelklatscher. Ja. Könnt ihr euch denn nicht einigen? Die Glaseln können doch nebeneinander stehen. Da wird nichts schlecht. Die beißen sich auch nicht. Na, des geht schon aus Prinzip, geht des nit. Meinst du, dass die schlägern so? Bam, bam. Ja, was meinst denn du? Bam, bam. Des geht nit gut. So ein Schmarrn, die Na, das kann net sei. Die stehen doch. Ja, wenn jetzt nachher nur a Bier kannt mer nur in die Weißwurstgarage geben, da kannt die mit mir reden, aber net mit Currywurst, die was die Preißen da herbracht haben, das war gewiss der Napoleon. Hundertprozentig war das der Napoleon, was uns den Fluch mit die Currywurst angetan hat. Nein, das stimmt gar nicht. Jo, der blöde Napoleon. Nein, der Napoleon war da schon tot, als die Currywurst erfunden worden ist. Das wurde 1949 in Berlin-Charlottenburg von Frau Berliner. Berlin-Charlottenburg. Und die Frau hieß Hertha Havewer. Wer? Die Frau hieß Hertha Havewer. Wie? Die Frau hieß Hertha Havewer. Wie? Die Frau hieß Hertha Havewer. Weißt du jetzt, wie die Frau heißt? Na, buchstabier's mer einmal. Hertha Havewer. Ihr kennt ja net einmal den Namen aussprechen, aber die Würst ist's nachher schon. Mei, seid ihr Preißen manchmal blöd. Wieso? Die sind total lecker. Und es hilft gegen Männergrippe. Ein Blödsinn. Da hilft nur a königlich bayerische Weißwurst. Die königlich bayerische Weißwurst. Ja. Deswegen müssen die Currywurst raus, brauchen wir jetzt net umeinander. Und wo soll ich die jetzt hinstellen? Was? Die Currywurst. Ist mir wurscht. Hau's halt weiter. Hau's zum Radl hin, da ist ja jede Menge Platz. Wo ist mein Radl? Ja, irgendwo hinter der Garage hab ich sie geschmissen. Irgendwo hinter der Garage. Ja, und da schmeißt du die Currywurst jetzt ja da hin. Nein. Jo. Was? Oh, ich glaub, mich dünkt da Schreckliches. Oh, Sie schauen sich so bös an. Die Currywurst bleibt. Na, tut's net. Die bleibt. Na, tut's net. Die fix Halleluja nur mal, tu's aus, den Dreck. Die bleibt. Na! Auseinander, auseinander, sag ich, auseinander!